Amangba ajak dangi Khrista temeim, choir member ajak tenüng nung asenok dang metetdaktsür. Ken kar dena atati, iba masü dang ni asenok den tatsüka sarasademer. Temeimba Kibuba taküm Tsüngrem, Deobar anepdang tajung ne temeshi kilem lapoka idaki aita, ne tenüng asangtsüsa nai onok maongka tulu agütsü nung, tamasa onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür, tang idaki onoki külemi longjemer, ne osang tajung ken kar atendang, ne Tanela Temeshi onok semdangang, temoatsü nung tetezü angateta, Tanela nung tentettsü, nai onok nem tashi tasen agüjang ta, Khrista Yisu leniba kena sarasademer, Kibuba nai koda mulunger, yamaji dang süang. Amen. Ken züngdangba 16, hymn number 16, 16. Ken züngdangba 24, hymn number 24. Tenzüngdangba 43, hymn number 43. Tenzüngdangba 364. Hymn number 364. Yisu, onok mepiba anga, onok menen pursi aka, nai agizüktsü nangzü. Neji kümdaktsütsü taoji, meretettsüba tashi, na temoatsüba Yisu, ne dang Khrista meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dang Khrista meyipdi. Tsüngremi ken ajak moajang. Tekülem ken anirtem dang kanga dang pelar. Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Nüngdaktem kar asenoki metet pelati. Idu Mishimi Mission Field nung, Idu Mishimi Baptist Churches Association Conference, ibaji Italian Baptist Arogo nung alidang, atentsü atema Mr. Chungshimanen, Mission Director-i anir, Mrs. R. Asenla Jamir, Christian Education Ministry Director, den ken 23 oa temoatsü ngua shilem agidagi, parnok atema asenok ajaki sarasadem nung yariti. Taruba Deobar, aji February 4 asütsü, combine tekülem sentep agitsü, aser iba anogo nung tapa tenzüker melentepba sentong agitsü renema lir. Aser iba kasa anogo nung teti inyakba ama, tanurtem final exam agütsütsü purtem atema sarasademtsüba mapang tajung ka alitsü. Ajaki metema arutsü mepishir. Tenzüker melentepba sentong atema tanener aser tasen shimer ajak dangi office ajanga sentong den shiti yokogo, kar iba shiti mangu nunga committee ne dangi sarasademtsü arua lira, meratai sentong nung arua adentsü mepishia metetdaktsür. Tasembuba nung, taruba Deobar jisa February 4 Sunday School tenzüktsü. Anungji tsüraburtemi tanurtem mapang shidak nung renemer yoktsü mepishir. Tanurtem atema ano music program ka, tapa music ministry ajanga musical instrument training akinertem atema yangi kar metetpelar musical talent promotional program ta sür ka lir, iba nung tanurtem class 3 nungi 8 azüngertem atema piano training, aser violin ama, vocal, aser guitar. Item nung kar danga teyari akiner lirabang, kü den tongteptsü form office nungi mishia apply asütsü aji metetdaktsür. Member care ajanga, tapa member kar, tetsürasang, tekurasang, temesüba chiyongtsü toktsütsü atema rehab teyari akina lira. Member care convener, Mr. Talimeren, pa den tongteprateptsü mepishir. Iba nung ya asen tapa member care ajanga temesüba chiyongtsü aji substance abuse iba nung aji kar ta toktsütsü merangner, aser iba nungji aika, sentong aika balala lir, saka taküm atema nisung ishika asoshi iba rehab nungji yaritepa inyaktsü sarasadema bilema lir, anungji kar iba atema teyari nguner lirabang, nenoki kü den tongteprateptsü mepishir. Tanü Diphupar B Ao Baptist Arogo nung sanaker Reverend Lanuakem pa kilimen yimdak nungi lir, mapa nungi anenba sentong agidagi. Iba sentong nung shilem agitsü Reverend Aiwati, Pastor Tua tendagi, iba sentong takok asoshia asenok ajaki sarasadem nung yaritsü mepishir. Kasa iba mapang nung asen sanaker Reverend Kika Jamir pa Signal Fellowship nung kasa tekülem nung shilem agitsü lir, asenok ajaki maneni pa aser iba ministry asoshia sarasadem nung yariti ta metetdaktsür. Tsüngrem o ka asenok den yamai zünger. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, tenem kolaktemjia pa meyong. Tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu. Kechiaser pa ket agi ali takongja yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen tianglur Kibuba madang asenoki apudakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pa, pai mesübatem, purtem, aser pa meyong santem. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Akümtsübo aliba music director, youth director, deacon board tem aser külem Yisu zününg sosemba amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem aser küm tasen salem maneni metetdaktsür. Tanü anogo Tsüngremi moatsüba aser shimtetba anogo ka nung asenok ajak taküm tajung aser mapang shitak nung iba temeshi süki arudaktsü nung Tsüngrem tenüngsanga mena atadi ta asüba aji metetdaktsür. Sentong zünga memetetdaktsü saka kaken kaken ta agiotsü. Asenoki ano tanela nung sak salema ken züngdangba ken number 8 sentep tenüka asenoki ya choir masüba ya anir asenoki tendi ken number 8. Lapokra asenok ajak külemi nokdakdi. Ajak amentsü. Sentong nung temoatsü meshia sarasademtsü, asenok ajak temulungjang nung sarasadema lidang yangi lenir Engineer Obang Longchari pa dang sarasademtsü temeshi langpang ya atur asendanger. Sarasademdi. Onok dang teti aochia, meima aliba Oba, tanü iba anogo tulu, iba küm tasen nung, joko tatembangbuba Deobar adok Kibuba. Iba ya nguyutsüsa, onok shirnok nem sa nai moatsüogo. Aser ne temeshi kilemboki aita, na külemtsü, iba maongka tulu nai agütsü nung, O Kibuba kanga dang pelar. Onok kanga dang tashi maita ni Kibuba. Mokokmi na kidang sünga lir. Ne dang Oba ta ajatsü metemsa to Kibuba. Saka nai onsarasa meimer to Kibuba. Onsara meimer. Ya asoshi Kibuba ne tenüng asanger. Ne temoatsütem, odang angutsü tima, taser onoki aiben Kibuba akira to. Shiba nungi arur, shibai agütsür, aji onoki mebilemdanger. O, onok kanga tashi mait, tatok agüjang mano Kibuba. Tematiba Oba, ano iba küm talangba ka aotsüba lir. Onok jakdang onoki kechi ajurutsü memetet. Saka onok temulungjang nung onoki kanga dang metet Kibuba. Nai onok anir, na onok den lir. Anungji onoki metsübur ato Kibuba. O tematiba Oba, onok taküm aliba ya ne dak lir. Jajaba, araktsüba ajunga ya na nungi. Ya asoshi O Kibuba ne tenüng asanger. Tematiba Oba, alima tiar prangdang, kecha nunga tesünep mali. Onok temulungjang nunga mesüngjemteter to Kibuba. Middle East nunga Kibuba anogoshia situation tamajungba, tamajungba akümer. Rara jia tuluba, tuluba küma toker. Kibuba. Saka item ajak onoki kodang angur, nai shia toktsüba onoki bilemteter. Na arutsü anasa, alima nung rara alitsü, amok merenba alitsü. Kin kati kin ka anema nokdaktsü nai shiogo. Anungji onok tali ano, renemshia, anogoshi Kibuba, renema alitsü asoshi, nai onok nem aji angateta kümdakjang. Züba zülema Kibuba onoki, item ajak ya angar dang toktsütsüba masü. Saka onok temulungjang ya renemtsüba ni, taküm ya renemtsüba, ta asübaji, onok temulungjang nung ibaji aidakjangma. O tematiba Oba, tanü yangi onoki na külemdang, na onok dang ya arung Kibuba Yisu. Aser, kechisa inyaktirtem ajak nung, Kibuba Yisu, temulung taroktiba nungi, Kibuba na külemtettsü. O Kibuba, nai onok nem iba tangatetba agüjang. O tematiba Oba, ano kechisa, ano shirnokisa participate asütsü atema arua lir. Parnok ajak nai Kibuba amshiang, tongtibangsa shibai ne o bena arutsüba asoshi renema lir, nai pa moajang mano Kibuba. Aser, pai mulungba ama masü saka nai mulungba ama, yangi shirnoksa arua lir onok ajak temoatsü tulu ngur Kibuba aotsü, nai onok ajak moajangma. Tang nungi shir iba tekülem ya matem tashi, na onok ajak den tenang mano ta, Yisu Khrista tenüng nung sarasademer saka teti Oba nai mulungba madang sang. Amen. Asenok ajaki shilem agia, Lai züngtepba ka züngdi, tapak 23, page 23. Yisuji chichiba tsükmenatsütsü, tezü. Mezüngbuba, ni asenok den yamai azüngtsü, aser jangja alibaji asenok telok külemi azüngtsü. Ni azünger, ni chichiba tsükmenatsütsü aser aluyimsangji kübu, kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang medang lir, pai aji leptoker aser koba kongsangisa süngjang dangdir, tali dangdaktsütsü asoshi pai aji jemteta merükdaktsür. Kü dak liang aser tezü dak tangloka melira kechi koda yamaji. Ni tezü aser nenok kongsangtem. Shibai kü dak lir aser ni shiba dak alir, pai jagi süngjang jenti atangtsü, kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Aser mimong nung inoka arunger. Nenoki kü dak lira, aser kü otem nenok dak lira, nenoki kechisa akiner, kecha aser aji nenok asoshi inyaktsü. Nenoki süngjang jenti tangja aser kü nütsüngtem ama aliba agi kübu sentsüwangshidaktsür. Kübui kechi koda ni meim, nai aji oda nenok meim. Nenoki kü temeim nung liang. Tsüngrem o azünger ajak maneni moajang. Tenla agizüktsü yangi asen lenir Maongtoshi Longshir, Youth Director nem mapang agütsür. Yangi tenla kar zünga metetdaktsür. Aser tenla 600, MD Chuba, Longchari. Tepela tenla 500, Mr. and Mrs. Mechen, Ao Duncan Fellowship. Ter shilem, Mr. and Mrs. Imbang Jamir, rupees 40,120. Aser kibong tasen akümba tenüng nung, tenla Mr. and Mrs. Tejangule Sele. Ni asenok den iba tenla ya meshiteta sarasademdi. Tematiba Kibuba Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asangatsür. Onok nem anogoshia nai temoatsü moatsüba yong Kibuba, onoki tanep nai moatsüba nungi onok ishika Kibuba Tsüngrem, tenla nagi benaruba asoshi nai iba mapang tajung moatsüba ne tenüng kanga dang asangatsür. Kibuba Tsüngrem, item rongsen agi onoki ano ne yimli ne wadang nung tajungtiba nung ano maparen inyaka aotsüsa item tenla ya moajang ni ta ne teyari meshia sarasademer Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok teloki ken ka dena dani, ken züngdangba 160. Hymn number 160. Tenüngsang Ken 101 nung yamai zülua lir, O Kibuba dang ken tasen ka tenlokjang, kechiaser pai sayaden ya mapa inyakogo, pa teka agi pa asoshi takok nguogo. Tang yangi asen Mr. Maongtoshi, Youth Director, pa nem ken ka tentsü mapang agütsür. Mapang agütsü nung kanga dang pelar, Tsüngrem tenüngsanga yangi noktaker. Odang ken tatener tajunga masü saka, odang Tsüngrem tenüngsangtsü jangraba agi yangi noktaka lir. Nisung dakjang temeim aser taochi na asoshi, kü menen meyong nechir agütsü, kü yimli asoshi taremzükba. Kibur ni yariang ne meim sayua, kü tai temenen tarak ajak merüktetjang. Kü tenük nungi ne temeim yalokdakjang, kü taküm tenla ajak ne nüngsanger. O pai meim, tila tulu tanak temesüng ajak, kotak yimli ajak toktsür na alu, ni kümzük yong ne nüngsanger. Kibur ni yariang ne meim sayua, kü tai temenen tarak ajak merüktetjang. Kü tenük nungi ne temeim yalokdakjang, kü taküm tenla ajak ne meyongsang. Kü taküm ajak agi na tushitsü, ne tesüngmangtsü taochi meim indang. Kü taküm ajak agi na tushitsü, na teperi taremzük Tsüngrem. Kü taküm ajak agi na tushitsü, na tesüngmangtsü taochi meim indang. Na tesüngmangtsü taochi meim indang. Kibur ni yariang ne meim sayua, kü tai temenen tarak ajak merüktetjang. Kü tenük nungi ne taküm tenla ajak ne meyongsang. Tsüngremi moajang. Asen tapa arogoi moa lenir tajung asenoki anguba aser kuli asüba tang asenoki nguogo, anungji asenoki ano maneni nenshia, pa ajungshia asenoki maneni sarasadem yaria pa inyakdaktsü ni ta asüba ibaji shisemer. Tsüngremi ingi tenur maneni nendang sempet tajung maneni moajang. Tanü onok jembir lenir Talimeren music director alitsü, anungji pa marudang ni Laishiba pai tanü jembitsüba onoktem ajemdaker, iba nungi ajemdaker, lai ya jembitsü anungji ni lai oji ngi züngtsür. Lai tapu ana shiremteta lir aser Johan 15:5, Mezüng Timoti 1:5. Johan 15:5 ji ni yamai züngtsür. Ni tezü aser nenok kongsangtem. Shiba kü dak lir aser ni shiba dak alir, pa jagi süngjang jenti atangtsü. Kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Tanaben nung, Mezüng Timoti 1:5. Saka iba ozüng nükjidongji temulungjang temerük, mulung sentsü tajung, aser anemsü maliba tamang nungi adokba temeli lir. Praise the Lord. Hallelujah. Teka right side ya makang dene asenok. Praise the Lord. Hallelujah. Tang onük jembi arutsü, anungji asenoki pa atema sarasadema matatsü. No. Saka asenoki tenok tenoka Tsüngrem o kechi ashir asenoki pa indang obaji asenok angatsü. Kodang Tsüngrem o ta südir asenok aolima nung sentep kidang arogo balala ajak nung aneneba ya lir. Taji asenoki meim sarasademji magütsüli, saka asenoki tenok tenoka angati. Aser o jagi kechi ashir, itemji asenoki agitettsüsa angati. Ni Laishiba ka, Tsüngrem o jembitsüba amendaktsü atema ano yamai züngtsür aser ibaba ya asangsang nung ne mulungjang taroktiba agi ya agizükra bangla asen taküm nung ibaba tekümtet tejangjabaji asenok den angutsü. Jungkai Adok 2:11 nung yamai shia lir, arogotem dang Tanelai kechi ashi, shiba tenarong aden pai angang. Shibai akoker, tanabenbuba tasübai pa mekangshitsü. Tsüngrem oji tenok tenoka angar bangla asenok Tsüngremi moatsütsü. Tang asen lenirtem mapang lapokdoktsü. Khrista nung temeim menden buba, aser amangba purtem ajak dangi küm tasen salem ni aser ozü kibongi abener, maneni ano Yisu temeim salem nenok ajak nem metetdaktsür. Iba tebur tajung anogo asenok ajaki Kibuba Tsüngrem külemtsüsa anema toktsü yongji, asenok ajaki maneni pa külemdi aser pa tenüng tushidi ta maneni ayongzüker. Aika asoshi rata alitsü asünungji tanü menden ya shiba ta temulungjang nung aika tasüngdangba sa ni angur. Anungji ni iba nisungba ya ken metet pelatsüdi Mr. Imkong Noktang Pongen, pa Kangtsüng Yimtiba nungi lir. Pa theology zünger külen, pa youth evangelist kangtsüng yimdak arogo nung küm ana inyak, aser ano Christian education cum youth pastor Metemyim Baptist arogo nung küm trok inyaker tetsür tajung Roslyn agi aser tena külemi oa agi Gurgaon, Delhi nung Christian ministry mapa inyaker Imkong Noktang yagi North East Christian Fellowship Gurgaon nung founder pa sür külen pa iba ya tenzüka odagi aser kinungtsü Child Evangelism Fellowship of India iba nung associate director inyaker. Tena ministry asoshi asenok ajaki sarasadem nung yaritsü ayongzüker aser südi mapang tatsüka angudang iba taba nung tensemtsüsa ajurushiba agi iba sabang lenitsü asoshi agütsüdang pai mulungsua dang agizükba atema kanga dang pelaba metetdaktsür. Asenok ajak külemi ken nokdakti, mapang talang ka mener. Sarasademer. Temeshiba kodaker ozü tianglur Tsüngrem, na külemtsü koda tajung. Ne dak amangba purtemi, Kibuba ne tekülem dak ne o angatsü. Kibuba yangi onok ajak ajemalua, Kibuba ne dangi arur, nai moajangma, aser ne o ajanga onok ajak, Kibuba temulungjang nung, tajung shiba ka, tanela nung, tsüratema, Kibuba onok ajak, ne temoatsü agir, iba sentong tembangtettsüsa, Kibubai onok ajak moajang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Tanü lai tukong ana kanga dang jangja sentong leniri züngogo. Iba lai tukong ana nung ajemdaker ni asenok den Tenendak Tamang ta asüba nung mapang tatsüka ajanga agia lemsatepner. Tenendak Tamang, sincere faith ta asüba nung jembiner. Tanü asen lima lokti arogo aser kechisarena ajak nung tenendak nisung agi anüngba mapang aser kanga dang bushiyonga manguba putu kaji tang asenoki ajangshir. Mapa ajak nung tenendak nisungbaji bushir saka mangur. Tanga ya arogotem nung küm tetenzüker, aser tenzüker, melentepba mapang arur, ariteba nübu tajung bushir, tapen nisung bushir, nütsüngbo aika, nüburtembo aika ama angur saka tapet nisung bushidangji aiben mapang agirji. Kümkümbo bushiaka mangur. Yamaji office nung süshia aser lokti balala nung süshia, tapet nisung, tenendak nisungji akiner tesa, saka aji aiben munguteter. Kasaji Tsüngremi ya asenok dakji iba tenendak tamangbaji akanger. Aji kanga dang tongtibang lir. Tenendak ta asübaji sepla sepshi maliba dang ajarji. Aser züngzünga amitba tamangba dang ajar. Tatem matong tashi meranga inyakba dang ajar. Aser anemsü maliba ta shia angutsü Pauli Timothy kaket nung, Timothy 1:5 nungjibo, anemsü maliba tamang ta shia angutsü. Iba dangji tenendak tamang ta ajar. Aser ibaji kaka asütsü tamanger ka dak nungi asenok akanger. Aser asenok taküm nungi ibaji adokdaktsütsübaji kanga dang tongtibang. Aser tanü asüng language ka lir genuine parts, genuine ta asübaji. Computer nunga aser kechisarena ajak nunga gari amshidanga genuine parts ang bushir. Aser oset kechisarena alidang genuine ka bushir. Aser dokan kati ado nung, Genuine jibo telung nung yur, tanga duplicate ji tamasa yur, na kechi agitsü taka karibo asüngdanger. Kasa to sayur saka koba tajungba, koba tamajungba aji shopkeeper ibo meteta lir. Saka ar aika, customer aika, iba nungja flop ji daktsür. Na? Tajungba jiang bushia aor sür nung, tapu aika mezübelanger aliba lokti, aser iba situation ka nung asenok takümji alir. Tamangerja kasaji, Paul mapang nunga iba context jiba liasü, iba ji liasü. Sepla sepshia amangba anemsü tamangertem. Yisu tensa nungja kasaji liasü, Pharisi aser Sadusitem. Aser yamaji tanü nisung dak süshia, oset süshia, item ajak nung aji genuinity, ibaji mali, genuineness ta sübaji aika nung maliba sepla sepshi takümtema aika angutsü. Tanü asenoki video-a repranger, photo-a aikati repranger, iba nung filtered photograph. Aser kechisarena video nunga aji kanga dang tukur jungjunga dang adoka angutsü. Video nungbo pimples tarak tilaka ta malia adoka sayur. Shitakba nungbo aji tanak tanak lir sür nung na, mesüra bang tarak aika lir sür nung, kenyongi tzü agi shitoka mai merek merek dang video nunga adoka sayur. Aji shitakbajibo, pa laji masü aji. Ta, genuinity ji mali, chichibajibo mesayur, saka taila artificiality agi sünga adokba lokti ka nung asenok alir ta asübaji asenok ajaki angateter. Yangi Charles Spurgeon sayutsüngir tajung kati yamai shia lir, "Sincerity makes the very least person to be of more value than the most talented hypocrite," ta shia angutsü. Tilatiba taküm dak tenendak lira, aji sempet tulu akaba anemsü nisung dang sentiba ta pai shia lir. Anungji asenok tenendakji kanga tongtibang aser Tsüngremi asenok dak nung ibaji akanger ta asübaji angateter. Ano Andrea Bocelli ken tenor tajung ka tanü putu nung aji tenük tapok saka tenor atener ken tajung soloist tajung ka pai yamai ashir, pa tenük tapok aser kanga dang pa tangar memesük saka pai Tsüngrem dak amangba aser pai takok angubatemji ajanga tangari pa dang asüngdangdang, "Success is related to faith," ta shia angutsü, "but faith comes first," ta shia lir. Aji kanga dang tongtibang, takokji atongtibang, aser aji asenok tamang agi ibaji adokdaktsür, saka item ajak rongnung tamang ta asübaji sa tongtibangba, aser iba nungji tamang nungji aser tenendakji demand asür. Fanny Crosby la tenük tapok saka lai Tsüngrem dak tezü medangi amangba asenoki otsü nungji angur. Anungji tenendak ta kodang südir, temulung memenlenshi, züngzünga amiter, tatem madong tashi meranga jajaba tamanger ta asüba nung asenok ajaki angateti. Aser iba nükla nungji yur, yangi Yisu ya tenendak tamanger ka koda akümtsü iba indang ojang ka ajanga, lai tukong ka ajanga shia lir aser iba nung amendaker asenoki külemi shisadangner. Tenendak tamanger ka koda akümtsü ta asür bang Johan tapu 15, Osang Tajung Johan tapu 15 tukong 5 nungji ni tezü ta pai jajang ta niji tezü ta aser, aser nenok kongsangtem shiba kü dak lir aser ni shiba dak alir, pa jagi süngjang jenti ajangtsü, Kechiaser ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Anungji tips ka dang agüja lir tenendak ta asüba nungji kü dak liang ta Yisui shia lir. Aser asenok pa dak amangertem, pa sülen anidaktsü nangzüker jajartem telok lir. Anungji tatsü agi pa dak alitsübaji tongtibang aser iba jagi ang asenokji tenendak tamang ta asübaji asenok taküm nungi adokdaktsür. Anungji kü dak liang ta asübaji simple word ka dang amai, saka idakji o taret aser idakji mesangloka aika oa lir, saka ni idaki tongtibang asem indang shiner. Pa dak alitsübaji koda jangjatsü? Pa dak alitsübaji koda jangjatsü? Mezüngbuba nung pa agizüktsüla, aser pa dak amangtsüla. Yisuji asenok taküm nung kümtetdakba aser kibur ta agizüktsüla, mulungtettsüla, aser pa dak amangtsüla. Aser iba tamangbaji, paji Tsüngrem chir ta kisüng amangbaji ang masü saka paji asen kümtetdakba aser kibur, aser anogoshia iba ya practice asübaji demand aser. Anungji asenok aolen, asenok inyakba, asenok aliba ajak nungji pa agizükbaji sayutsüla, aser pa dak amangbaji sayutsüla, aser timla pa dak ayutsüla. Ibaji akiner aji mezüngbuba. Tanabubaji pa temeim, Yisu Khrista temeim nung aliba. Ibaji kanga dang tongtibang lir. Aser aji Tsüngrem tali meimtsü ta asüba tali jangjar. Asenoki asen indang bilemer, asen indang bilema jajar inyaker, saka Tsüngrem mezüngbuba mesüdaktsürabang, asenoki pa dak tangloka alibaji mesayuteter. Aser tenendak takümbaji mesayuteter. Anungji pa meimtsü aser pa temeim nung alitsüla ta asübaji kanga dang tongtibang. Tasembubaji pa o nung jajatsüla. Iba jagi ang pa dak alibaji jangjadaktsür. Mezüng Johan tapu 3 tukong 4 nung yamai shia lir, shibai temenen menar, pai ano ozüng raksar. Temenenji ozüng raksaba lir. Tetezü Tsüngrem o nung asenok anogoshia jajatsübaji kanga dang tongtibang. Pa ozüng nung asenok jajatsübaji kanga dang tongtibang. Aser pa ozüngji iba lai ya lir. Iba temeshi lai nung asenok amendaker jajaba taküm ka nüngdaker. Iba jagi ang pa dak aliba, tangloka alibaji sayuteter. Tongtibang asemji aji. Kaji pa agizüktsü aser pa dak amangtsü. Aser kaji pa temeim nung jajatsüla, aser Tsüngrem tali meimtsüla. Aser kaji pa o-i ashiba ama, pa ozüngi ashiba ama, asenok jajatsüla. Anungji ang Dawidi ya, Tenüngsang Ken 119, 105 nungdo shia lir. Ne o kü tetsüng asoshi milen. Aser kü lenmang asoshi tesangwa südaktsütsü. Aji pai pa sasa nangzükba oji. Asenok tamanger ka taküm temulungjang nungi, asenok mulung sentsü nungi, iba jangrabaji, pa ozüng nung jajatsüba, jangratsübaji, adokdaktsütsü koda tajung lir. Dawidi ya pa ozüngtem benshia jajatsübaji, jangraba ken adenba asenoki angutsü. Anungji Tsüngrem o nung jajaba taküm jagi ang pa dak tangloka alibaji tali metetdaktsür. Anungji Yisui kü dak liang aser nia nenok dak lidi anaprongji kanga dang tongtibang, tangloka ali nung dang iba tejangji aika dangdaktsür aser pa chir, Tsüngrem chir ta asenok tali jungkai adoka metetdaktsür. Anungji asenoki amangbaji asenok taküm nungi adokdaktsütsüba tongtibang asembaji, kanga dang asenok taküm nungi adokdaktsütsübaji ni ayongzüker. Süra, tenendak tamang nungi kechisa adoker. Ano idaki tongtibang asem ni bener aruner. Aika alitsü akok saka tongtibang asem ni tanela nung temoatsü anguba ni asenok den lemsatepner. Mezüngbuba nung, iba tenendak tamang nungi kechi adoker ta sürabang, anemsü maliba temeim adoker. Temeimbo meimer ama saka aiben asenoki tema tazütsü agi meimba iba temeim sayubaji asenoki ajangshir. Aji anemsü temeim. Tsüngrem meimer ama sayur. Tsüngrem külemdak aruagi shilem agir. Aser tekülemra ta aji sayunerji to tangar aoba agi aor. Tsüngrem meimer ta sayur koji. Saka aji anemsü temeim akümer. Asen mulungjang nungi adoktsüla, asen taküm nungi jangrabaji sayutsüla, tsürabaji adokdaktsütsüla. Ibaji ang anemsü maliba temeim ta asür. Anungji ang Pauli 1 Timoti 1 tekong 5 nung yangi saka iba ozüng nükjidongji temulungjang temerük. Iba temerük jagi ang temeimji sayutsü aji. Mulung sentsü tajung. Semba meimbaji masü aji. Mesüra bang paibo ni makiner ako saka ni ama südi ni sayutsü nung. Langka ka asen tiaksang inyakba aser asen yakok asa inyakba temulung sentsü temerük aji nüngdaker aser anemsü maliba tamang nungi adokba temeim jiang iba jagi sayur tenendak tamang ta asübaji tali jangjadaktsür. Timoti ya otsülai sayua intetdaktsüba, otsüla tamang indang Pauli atishia lir. Aser iba Timoti otsüla jagi amangbaji tesüngmangtsü ka nendak nendaka amangba yong, anemsü mali amangba yong, temulungjang temerük agi, mulung sentsü tajung agi, Tsüngrem meimba anguba yong, otsüla ja dena mention sa lir, Timoti kaket nungji. Anungji otsülai amangba amaji, na ya kasa temulungjang temerükji, mulung sentsü tajungji, ne daka lidakjang. Kechiyong Macedonia nung iba rarabangsen taila tesayuba tamajung agi kanga dang nisungtem mulungjanga confuse südaktsüba mapang tensa ka nung pa ya tenzüker ka ama yokba asenoki angutsü. Aser iba nungji Tsüngrem temeimji adokdaktsütsübaji Pauli Timoti dang ajungshiba lir. Aser taküm nungi adokdaktsütsüba tejak sayua mesüra bang tema tazütsü agi inyakba nungji masü saka shitakba temulung sentsü nungi tajung agi aser züngzünga amitba Khrista dak amitbaji sayutettsüba iba indangji sayur. Tanü asen lima nunga taila tesayubatem aika angutsü, mesüra bang anemsü tamang, tamangra ta sayuba, tema tazütsü agi tamangra ta sayuba asenoki tamangertem aika yimya balala ajanga asenoki angutsü akok. Item amaji masü saka züngzünga amiter, kong amitogo iba nungji tsüngchir lir ta Ibri kaket nunga shia lir. Asenoki kechi nung amitogo iba nungji tsüngchir sa amangtettsübaji, ochishia amangteter ka sayutsübaji asenok dak nungi akanger. Iba putu tamajung nung ya asenok taküm nungi anemsü maliba temeimji adokdakja, nüburtem meimtsüba, Tsüngrem meimtsüba, aser Yisu Khrista dak meimbaji sayutsüba, iba indangji asenok taküm nungi akanger. Tanabubaji, telongjem aser teyaritep adoker. Iba tenendak tamang jagi telongjem aser teyaritep adokdaktsür. Tenyar mapa tapu 2 46 nung. Acts chapter 2, verse 46. Aser kena mati temulung ka ser parnoki tenla kidang sentep. Kodang kidang amtsük sangsa tepela aser takütsünü mulung sentsü agi parnoki chiyongtsü chiyong. Yangi noksa tajung ka angur aser ibaji tebutep iba indangji shia angutsü. Telongjem iba indangji shia angutsü. Telemsatepba ibaji shia angutsü. Agütsütsü mulungsua bilemba iba indangji angutsü. Tanü asen putu kanga dang takish maka pei agitsü dang bilemba putu ka nung iba ama takütsünü aser mulungsua tenlatsüba ibaji kanga dang challenge ka lir. Takinüba agi sünger aliba lima ka nung iba ama mapa inyaktsübaji kanga dang saka kümogo. Aji saka Tsüngrem o ya shir, asenok mulungjang nungi iba tamangertem telongjemji adokdaktsütsübaji kanga dang nüngdak. Aser iba jagi yang sayur tenendak tamanger. Atianutem, asenok o asenok na longjema alitsübaji kanga dang tongtibang. Aser iba telongjembaji asenok yaritepba agi tali jungkai adokdaktsür. Asenoki agütsütepba agi tali jungkai adokdaktsür. Asenoki lemsatepba agi tali jungkai adokdaktsür. Alemli tsürabur mapang nung lanua yimdak aliba bilemteter. Aunty laka tasen ka bener nung kiyonger tama tonger alir. Aser yamaji lemsatepba tebur ajungto tanübo asen lima nungbo kanga dang anünga kümogo. Tamanger taküm ka nungi iba telemsatepba teyaritepnüba jaklaji akanger. Iba jagi yang tenendak tamangji tali jangja jungkai adokdaktsür. Tasembuba aser iba ya tatembangbuba alitsü, tenendak tamang nungi ochi mapa adokdaktsür. Ochi mapa. Aser iba ochi mapa ta asüdangji, Tsüngremji ochi lir, Tsüngremji temerük lir, Tsüngremji temeshi lir, aser pa tsüngsü nung jajadaktsünüba tamangertemji asenok lir. Ochi tamangertem adokdaktsüner, aser iba putu tamajung ka nung asenok lia aodang, tiyazü agi sünger aliba, tiyazü agi azüka bener arutsüba, arubajia, aji odang kecha masü ama bilemba, na, rongsen tali jangrar aba agi, joko tai mapatem toa shitak kümri inyakba putu ka, aser joko takar toa tali kanga dang bilemba, tangar dang yaritsüba toa mebilemer, alima takinüba jangratemtsü tali akümba agi, jabu jaribatem tali akümba agi, joko Tsüngrem mapa inyaktsüba toa meimbang akümer, meimshitsüsa akümer, tai inyaker külen temeshibur ama sayunüba taila tamangertem, anemsü tamangertem aika adokba asenoki angur. Tsüngremibo tenendak tamang nungjagi ochi mapaji adokdaktsüner. Aser Amos mapang nunga, Amos-i osang ka bener yokba aji Tsüngremi Amos ajanga osang ka bener yokba asenoki angutsü. Tiyazü jembiba agi sünga aliba lima ka liasü. Aser ochi mashiba agi sünga aliba lima ka liasü. Aser sensaker dang memeimba lima agi sünga liasü, nüburtem agi sünga liasü. Takar odang akar, sensaker odang sensaka adoker. Tebendang tulu liasü nüburtem rongnung. Iba mapang nung Tsüngremi iba justice ji nüburtem dak lidakjang ta Amos ajanga osang bener yok. Let justice roll down like waters. Tzü ama ochibaji yimdakjang ta osang bener yok. Aser temeshiba, and the righteousness like ever-flowing stream. Na, temeshibaji ayong ama, teti yima aliba ayong ama yimdakjang ta Amos nem osang bener yok. Atianutem, tanü iba ama temenen agi jateta adoka aliba lima ka nung asenok alidang, aser memerükba memeshiba agi sünger asenok iba tamanger tenendak tamanger ka asütsü asoshi challenge tulu ka alidang, iba o yagi asenok ajungshidaktsüner. Tongtibang onük asem nungji asenoki tenendak tamangerji sayutsübaji koda. Mezüngbuba nung anemsü maliba temeim asenok dak nung ya adokdaktsütsü. Aser telongjem, tebutep, teyaritep asenok dak nung ya adokdaktsütsü. Aser Tsüngremer ochiba mapaji, asen office nung süshia, asen mapa nung süshia, kong lidir liaka, asenoki iba Tsüngremer temeshiba mapa jungkai adoka, asenok dak nung ya adokdaktsütsü, asenoki inyaktsü, asenoki sayutsü, iba jagi asenok taküm tenendak tamanger akümer. Anungji Tsüngremi iba tenendak tamangbaji Yisu Khrista ya Johan tapu 15 tukong 5 nungji kü dak liang ta asübaji züngzünga amita liang, nendak nendaka tangloka liang ta shinüba liasü. Aser iba nendakbaji item tongtibang onük asem jagi asenoki tejang tangdaktsübaji jungkai adoka sayutsü. Anungji asenok tamangertem ka ama küm tenzüka aodang, Tsüngrem dang asenoki ya shidi, Kibuba, ni ya ne dak amangba ya nendak nendaka amanger ta sayutsü atema, kü dak nungi anemsü maliba temeim adokdakjang. Kü dak nungi nübur dang meimtsü, nüburtem dang yaritsü, aser telongjem nung alitsü, kü mulung sentsü nungi adokdakjang. Aser ni inyakba nung ochishia inyaktsü. Nai nungloktsüba mapa ka ni ochishia inyaktsüsa, nai kü nem taoji agüjang ta sarasadema iba küm tenzükti ta, iba o ajanga amangba purtem ajak ayongzüker Tsüngremi tangashirtem ajak moajang. Tsüngrem o jembir, asen lenir aküm, nüngdang wadang aser ministry maneni moajang, tamang, sincere faith, nendaka amangba indang asenoki jembiba asen lenir ajanga angashiogo. Ya asenoki angashiba dang masü saka taküm nung ya asenok den benshia otsü maneni ajungshir. Layoka yamai zünger, Jungkai Adok 22, tukong 17, aser Tanela O keimla na tiashi arung. Aser shibai angashir, shidakjang arung, shiba tsürar arung, aser shibai takümtsü aginer pa nem angati agidakjang. Atangji Tsüngrem o nung shia aliba ama asenoki tenok tenoka asenoki angar bangla aser amshira bangla ya kodanga mesamatsü saka taküm o. Aser imbaza masü saka ochiba nung shiba agizüker ibabajibo teti atema angutsü ta layu nung kü o masü saka layu anungji asenoki ashiba ama nendaka amangbaji asenok ibaba nung rangloker ka asütsü asenoki nendaka amangdi ni ta asüba ano maneni aji shisemer speaker den külemi. Ni amanger asen arogo nungji aika tamanger tajung alitsü. Saka ano mapensaba aika lir ta asü nungji onüktemji abener arur. Anungji asenoki ya imbaza masü saka jungjunga atangji tanela nung agizükdi ni ta asüba shisemer. Yamai quotation ka shia lir, kodanga jokla ingi Tsüngremer sentong ka süra mala munokdaktsü nungji ni mapang tatsüka aozükner. Tanga jaka nung oa agi tenzükba mapang indang nungji ni tamang indangja tilaka amshiner. Tangari ibaba quotation ya amshir, aser asen kin dang ibaba Aolima tamangertem dang ya ashir. Many Christians grow in the church, but never grow in Christ. They know hymns, but they don't know him. Shitakba Ibaba ya parnoki asenok Christiantem dang ya shirdi. Christian pur aika arogobo ainer. Saka Tsüngrem nungbo, Tsüngrem tsüngsü nungbo parnokji mainer ta ibaba ya shir. Aser parnoki kentem, aser kenbo tokolok nungji janga lir, jangertema meteta lir, saka Tsüngrembo memetet ta shir, aji asenoka masü. Asenoki aji ken jungjunga bilemdangdi. Tamang nungji asenoki nendaka mangba nungji ajak arutsü. Aser ibabaji asenok kodang nearest example, within Nagaland, out of Nagaland, jinokisa inyak dang lir parnoki metettsü arogo asenok ama free masü worship asütsübaji. Saka kodang ibaba within Nagaland ya tir asenokbo, ao, nia Christian tajung ka, tamanger tajung ka, aser ni ibaba tamang nungji lir ta asenoki shiteter. Saka tangari asen kin dang ashir. Kaket nung religion ya kechi ta süra bangla religion jibo Christian by namesake, tenüng atema Christian tabo ajar. Saka shitakba Christian indang living bo masü ta tangar nüburtemi ashiba aji angur. Anungji asenoki ya asen taküm nunga nani koba tia ka nung lir, ibaba tia nungji lir mali, jenbua lir mali, aser na asangsang nung lira bangla, Tsüngrem dakji amita lira bangla, hao, aji junger aser maneni sarasademtsüla. Saka idakji tangshia lira bangla, asenoki tamang nungjia nendaka, mesüra bangla tamang agi tenükba item ajakji melira bangla, ano arungma külemi asen denshir taküm küm tasenba nungi, 2024 nungi taküm tasen den, mera tasen, mangdang tasen yudini ta asüba ano maneni ayongyoksemer. Tatemsa asenoki ken ka tendi. Ken züngdangba 60, Khrista aser arogo asoshi. Lapokra bangla, choir maestro anir asenok ajak külemi tendi. Khrista aser arogo asoshi ken tena asen Chuba tenüng tushiti. Lanur tashi nung aseni inyakti, ochi yimli nung aseni noktakti. Khrista asen kümzüksa, asen indang asen, pa züi arogo ana, onok meshitetja. Khrista aser arogo asoshi sarasadema pa kangki sülenokti. Tanela temeshi tashi nung oti, aji shitepeyongba den inyakti. Khrista asen kümzüksa, asen indang asen, pa züi arogo ana, onok meshitetja. Khrista aser arogo asoshi mapang aser sempet oda kitemla, asen tajungtiba agi tenati, temulung temeim agi tenati. Khrista asen kümzüksa, asen indang asen, pa züi arogo ana, onok meshitetja. Khrista aser arogo asoshi tetsübu aser ken ajunga toktsüdi. Yimla tului taküm takar kümtsür, kümtetba aji jilen pelardi. Khrista asen kümzüksa, asen Asenok ajaki külemi dang shilem agia, asenok ajak külemi sarasademtsü, aser asenoki ano maneni taküm küm, asenok taküm ya koma aotsü ibaji Tsüngrem nem asenoki bendanga agütsütsü aser lua agi Delhi NCR, Gurugram nung tang North East Christian Fellowship ji lir, 16 tribe plus tribe asem tashi ano Kuki-Zo aser Meitei nunger aser Tangkhul nunger ta onok külemi dang inyaka aodar, anungji item ministry atema maneni sarasademjang ni ta asüba aji bilemteter. Tanü yangi noktakba ya, asenok ano alima yangi kasa nung machirutsü akok saka koba jaka ka lir, idakji asenok achirutsü yimla atateni ta asüba ko idakji tembang. Asenok ajaki külemi dang shilem agia sarasadem. Temeshi ajak mara taosang Tsüngrem, Yisu onoki ne tenüng asanger. Ne taochi aser temeim tulu ajanga nai onok taküm lenanir. Aser nai yariba, aser nai moatsüba, nai onok dang ajungba asoshi Oba, onoki ne tenüng asangrogo. Onok taküm tila, onok tera saidang sünga aliba taküm ka. Saka Oba, ne taochi ajanga, aser temeim tulu ajanga, nai onok taküm peridaktsüogo ni. Ya asoshi onoki ne tenüng asanger. Maneni Oba, aolima nung, Oba Tsüngrem, nai shimtetba yangi amangba purtem, nai tanü tashi junga aruba, ajungkettsüba, meimba asoshia, Oba onoki ne tenüng asanger, ne tenüng olutsürogo. Anungji ano nai ozü aolima nem temeshikodaker Tsüngrem, mera tasen, mangdang tasen, nai lapokdokjang ni ta sarasademerogo. Onoka temeshikodaker Tsüngrem, pei sasep, pei lokti society ajak nung mulungjemi lira bangla, Oba Tsüngrem, longjemdakjang. Tanela nung kasüdakjang. Milak jangra ano temeshikodaker Tsüngrem onoki tsüraburi tenzükba ama, onoki ne arogo tenzüktsü asoshi, Oba Tsüngrem nai moajang ni ta sarasademerogo. Lokti liba lirua ajak nung, nük meremtep, tenük merem, rishi kangshi, kati ka laodaktsüba item agi sünga lira bangla item ajakji Yisu nai akinjang. Ne Tanela Temeshi aina ajanga Oba onok nisung shia nem, Oba Tsüngrem nai maneni mera tasen lapokdokjang ni ta sarasademerogo. Mulungjemteti lira bangla, arogo lokti ajak nai longjemdakjang ni ta sarasademer ahi. Ne tulu, ne lenir ajanga koba onok dangi shiogo, ya temeshikodaker Tsüngrem onok taküm nung angashiba dang masü saka, onok taküm nung ya benshiaotettsü Oba, nai yariang aser nai moajang ni ta. Ne nung shia aliba ama, shiba ya agizüktir ya kodanga mesamatsü ali nungji Oba Tsüngrem chijia onoki iba o ya agizüktettsü asoshia Yisu nai moajang ni ta. Nai moatsüba aser nai lenaniba asoshi, Oba Tsüngrem ne nem dang tenüngsang tulu agüja. Onok senshia lidi saka Oba, na masenshiba Tanela Temeshi ajanga, onok nisung shia taküm maneni aniangma. Yisu kabu nung dang maneni anüngzüka aliba mapang, Yisu kabu nung dang taküm tila ajak bendanga toktsür, item ajak Kibur nai küma mulunger, teti amaji dang sang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu.